Snăn mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp jing tơlơi anai kơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ră ruai. Ta lăng kơ lĕ tŭm hơdră, abih bang kơ bruă kơ ñu ƀuăn grơ̆ng, lĕ abih bang kơ tơlơi ñu hŏk mơak ñu lĕ mŭt Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Yua anŭn truh ră anai dơ̆ng, arăng pơƀut anai lĕ jing lơ 15 anai. Ih thâo laih, kơ tơlơi arăng yom thư truh kơ lơ 18. Kơ mă bruă hội nghị, yua hội nghị gah Đông Nam Á anai lĕ, APEC anai. Tar ƀar lŏn čar anai, brơi thâo klă, kơ lŏn čar ƀơi arăng kiăng ruah, tŭ jum, tơlơi pơyơr, tơlơi gơnam văn hóa, laih pơyơr, tơlơi gơnam đĭ biar kơ tơlơi rĭm čar. Yua anŭn met wa, ơng tơlơi anai ta kăp lăng, mơi lăng kơ lĕ, mơi brơi ih ƀuh kơ lĕ. Tŭm hơdră, sơkơi pô bộ trưởng ñu hmâo trŭn pơ anih Hoa Kỳ, tŭ mă bruă ñu yua tŭ ơ mơ̆ng tŭ mơ̆ng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc anai. Hiư̆m pă kơ ñu ƀuăn, lĕ hiư̆m pă kơ bruă kơ ñu lĕ, laih dơ̆ng hiư̆m pă kơ ñu tui grơ̆ng ƀơi anăp arăng. Tơlơi grơ̆ng anŭn lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh met wa. Sui, sui, sui thŭn laih. Lu, lu luăt. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai mơi pơdah đĭ brơi ih ƀuh lăng, lăm, ñu lĕ anŭn ñu kiăng mŭt ñu ƀuăn grơ̆ng lĕ ñu tŭ ơ hŏk mơak mơai tăm ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Yua anŭn tơlơi ñu hŏk mơak lĕ ñu ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi, kơ bruă hơget ñu ka ƀu ngă. Laih dơ̆ng, bruă ƀơi ñu ngă laih. Laih bruă ƀơi arăng tŭ ƀuah kơ ñu ră anai. Anŭn anai kâo răk brơi ih tơlơi Yuan met wa. Kâo pap ñe kơ abih bang añ tơlơi Yuan lu mơnuih thâo kơ ană Jrai, jing Jrai đe Bahnar. Tơdah ta răk tơlơi tui kơ ră ruai anŭn tơlơi Jrai. Ăt đe đĭč thâo hluh Jrai, Bahnar ăt ƀiă mơnuih mơ̆n thâo hluh. Laih dơ̆ng ƀing čơđai hơnai lu mơ̆n tơlơi kơƀah, yua ta dơ̆ng Yuan ta thâo tơlơi Yuan lu yơh, ană ƀuôn sang. Tơ kâo pô kơ ƀu thâo ayŏng adơi ah. Ană mơ̆n, ană biă, ană plơi pla dih dih, ƀu hmâo ƀiă mơnuih ôh thâo Yuan lu mă. Yua anŭn. Anŭn tơlơi anai kiăng tŭm klôm, kâo kiăng pơdah đĭ lĕ, tơlơi anai lĕ, brơi ih ƀuh klâo, klă. Lăng pơñen hăng tơlơi hơdră kơ Yuan anai. Anŭn kâo djă, anai lĕ čut ƀơi tơngan anai lĕ brơi ih ƀuh klă. Anŭn ñu lĕ Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Quang Hiếu có cuộc trao đổi với các chỉ tại trụ sở Liên Hợp Quốc ở New York, ñu yua Mỹ, ñu yua nhân dịp Việt Nam trúng cử, tranh thủ ñu yua trúng cử anai, tranh thành thành viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2023-2025. Tơlơi anai ñu hŏk kơdŏk tăm yơh ñu lĕ, tơlơi tŭm thŭn anai lĕ, ih ƀuh mơ̆. 2023, 2025 anai lĕ, anai ñu mĭn ñu tui yơh, djăp tăk kơ bruă ñu yua mơ̆ng lŏn čar kơ ñu pô. Laih dơ̆ng ñu kiăng djăp tăk hĭ, ñu tui git gai lăm abih bang kơnung djuai mơnuih, ñu huă hĭ, ñu pơtlưh hĭ abih brơi hrăm kơ tơlơi phiăn kơ ñu pô đôč. Laih dơ̆ng čar ƀơi, lŏn dŏng, lŏn čar, laih dơ̆ng ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng ngă kơ ñu. Ñu lĕ ñu yơh tui prŏng. Dŏ mơ̆ng tơpul hơbô̆, ƀu tơgŭm prŏng. Yua anŭn met wa. Ih ƀuh laih, kơ tơlơi anai ñu lĕ ñu ƀuăn grơ̆ng, ñu lĕ abih bang bruă ñu mơ̆ng ñu tui lĕ ñu tui juă ñu pơkŏn yơh. Anŭn anai thâo ta brơi hrăm dih, ta pơmĭn lĕ anŭn ñu nao pơ čar arăng met wa. Ñu hmâo tơlơi tui pơmă yơh. Ñu thâo plih thâo mĭn. Samơ̆ ƀu djơ̆ tui ñu pơhiăp ôh. Kơ ñu mŭt Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ, kơ ñu kơjai ñu kơtit kơ ană ƀuôn sang ta. Yua anŭn yơh, arăng ƀuh kơ tơlơi anai, thâo klă laih kơ tơlơi anai. Ñu ka ƀu dưi mŭt hlŏm, thâo pơklă ôh kơ tơlơi anai. Tơlơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc anai, yua dah ñu lĕ dŏ soh tơlơi phiăn. Tui hăng kơmơi kiăng pơdah brơi ră ruai brơi ih ƀuh, tui ƀuh ră anai lĕ. Kơ tơlơi ñu ră ruai sơkơi anŭn Bộ trưởng ñu yua Ngoại giao anai lĕ Phạm Quang Hiếu anai, ñu hiăp hăng tơlơi pô djơ̆ bruă dŏ gah anih grup mă bruă Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc anai. Ƀơi anih New York, Mỹ. Hmâo bưp ñu lĕ pơdah lĕ kiăng hăng tơlơi hŏk mơak. Yua dah mŭt mơ̆ng tơlơi keh kăl. Ñu yua nhân quyền anai, Liên Hợp Quốc anai, nhiệm kỳ 2023-2025 anai. Tơdah ta lăng đôč sĭt nik ta ƀuh ñu mŭt mă ih ta lĕ. Samơ̆ ta ƀuh ôh abih bang bruă ñu pô găi ŏng đăp lưng ŏng mơ̆, met wa. Yua anŭn. Laih dơ̆ng ñu lĕ, ñu yua anai, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Quang Hiếu khẳng định việc Việt Nam được Đại hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vào Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc có ý nghĩa nhiều, hết sức to lớn, khẳng định sự công nhận vị thế của Việt Nam, đồng thời khẳng định và ghi nhận rõ lực của Việt Nam trong thúc đẩy bảo vệ quyền con người trong suốt thời gian vừa qua. Ih ƀuh. Anŭn tơlơi anai tơlơi ƀlŏr ñu pô đĭč mĕt wa, ih ƀuh mơ̆. Abih bang ñu lĕ Việt Nam hŏk mơak lĕ tui kiă kriê yua hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih ngă laih. Ih ƀuh mơ̆. Mơ̆ng hlâo truh anai. Yua mơi ngă hiam anai yơh ñu lĕ. Liên Hiệp Quốc ñu lĕ. Tŭ jum brơi mơi mŭt amăng kơnưl mă bruă prŏng. Hloh hloh kơ anŭn dŏ. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơgao kơ ñu. Anŭn yơh đa. Ñu ka thâo ƀuh ôh, ñu dŏ ră anai lĕ arăng dŏ pơčrang tơ ñu. Ñu chỉ có một con mắt, arăng hàng tỷ con mắt, arăng dlăng tơ ñu. Yua anŭn brơi ih ƀuh. Anŭn dơ̆ng anai ñu lĕ. Kơtrĕč pơyŭ anai dơ̆ng, ih ƀuh. Thứ trưởng ñu iâu Phạm Quang Hiếu ñu iâu nêu rõ đây là nỗ lực rất lớn và cũng chung ñu iâu đường lối chính sách xuyên suốt của Đảng và Nhà nước ta trong thúc đẩy bảo vệ quyền con người, đồng thời cũng là một trong những nội dung chương trình nhằm xây dựng ñu iâu nhà nước pháp quyền và xã hội chủ nghĩa Việt Nam đang hướng tới cộng đồng quốc tế. Ñu iâu rất kỳ vọng Việt Nam với các lần thứ hai tham gia Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc sẽ thúc đẩy nỗ lực bảo vệ quyền con người và đóng góp chung vào nỗ lực ñu iâu cộng đồng quốc tế. Pơ ta ñu lĕ, anai lĕ tal dua đih hă, ñu mŭt. Ih ƀuh, mơak mơai ñu lĕ, abih bang bruă rơ̆t mơ̆ng mơ̆ ñu lĕ. Ka ƀu thâo klă ôh, kơ tơlơi ñu kơ mŭt tơ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc yơh. Theo Thứ trưởng Phạm Quang Hiếu, đến đây Việt Nam đã tham gia vào nhiều trụ cột lớn của Liên Hợp Quốc, từ chính trị, phát triển cho đến thúc đẩy bảo vệ quyền con người. Ră kơ ñăm anai lĕ abih bang bruă yua dah hăng tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih đôč. Yua anŭn tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih, tơdah ñu ƀu trách nhiệm ƀu kiăng ôh anai lŏn čar Việt Nam anai, chỉ có hai câu. Ñu đôč, brơi ih ƀuh. Đối với Việt Nam, quyền con người ƀu hmâo ôh. Tự do. Ka ƀu lĕ tự do ngôn luận, tự do báo chí. Ta ka đụng đến tự do tôn giáo, anai ka hmâo lĕ mơ̆, ƀu ƀuh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ră anai či ƀơi, ñu kiăng đĭ piar kơ tơlơi sĭ mlĕ hăng lŏn čar arăng. Či ƀơi arăng tŭ jum tơ ñu lĕ. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn ñu anai ta ñu tơƀuh lĕ mơ̆, abih bang hơdră anai lĕ ñu mă bruă, ñu plŏm ƀlŏr kơ ñu pô đôč mơ̆ brơi ih ƀuh lĕ anai. Anai. Anai tơlơi hră ñu čih ñu thâo pơmơak kơ ñu pô. Pơmơak kơ ñu pô, lĕ alum ñu pô, ñu thâo rơm anŭn ñu ƀu thâo kơ tương lai con cháu ñu hiư̆m pă. Ih ƀuh mơ̆. Leh dơ̆ng ñu lĕ anai Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ñu iâu nhân quyền Liên Hợp Quốc được, ñu iâu thúc đẩy Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ñu iâu thành lập năm 2006 tih leh, abih bang kơ bruă. Hội đồng Nhân quyền có chương trình nghị sự rộng rãi, ñu iâu kiăng pơdah kơ abih bang kơ tơlơi ñu bruă ñu ngă ñu lĕ, samơ̆ abih bang bruă ƀu djơ̆ mơsĕ anŭn ôh. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh mĕt wa. Abih bang tơlơi plŏm ƀlŏr Phạm Quang Hiếu hăng tơlơi Phạm Bình Minh. Anai yua anŭn Bộ trưởng, ñu iâu Thanh Sơn. Yua anŭn lu arăng chỉ trích kơ ñu, kơ bruă kơ ñu ngă ƀu hmâo hiam kơ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih yơh. Anŭn ih ƀuh leh mơ̆ kơ mơi pơdah rup anai, mĕt wa. Anŭn kâo pŏk brơi ih lăng dơ̆ng ñu iâu Việt Nam trúng cử Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc anai. Hiư̆m pă tơlơi ñu trúng cử mơi pơdah brơi ih lăng. Anai. Ngày 11 tháng 10 2022, lúc 23 giờ 27 phút, ñu iâu thời sự, ñu iâu trong nước anai. Ngày 11 tháng 10, tại trụ sở Liên Hợp Quốc ở New York, Mỹ, Đại hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã, ñu iâu, bầu 14 quốc gia làm thành viên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2023-2025, trong đó có Việt Nam. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi anai hơ̆k mơak mơai, hơ̆k mơak mơai ană ƀôn sang ñu. Sơkơi anai pô chủ trương, pô pơdrŏng bruă, pơdah kơ bruă, kơ bruă kơ ñu ngă. Anŭn yơh ñu laĭ anai. Trả lời phỏng vấn báo chí ngay sau khi công bố kết quả, trưởng đoàn Việt Nam, Thủ tướng Việt Nam Ngoại giao Phạm Quang Hiếu khẳng định kết quả này được chỉ cho thấy sự ghi nhận của cộng đồng quốc tế với thành tựu bảo đảm quyền con người Việt Nam và còn lại là thành quả như chỉ đạo xuất sắc. Ơ ƀuh, tơlơi ñu ƀlŏr kơ ñu pô ƀu lĕ tah, mĕt wa. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, ră anai ta ƀuh ră anai lĕ lu lu tui kơ tơlơi rŭng kơ ñu pơ anih lŏn čar Việt Nam. Tui mơguah anai tăm brơi kơ mơ̆ pơdah laih. Lŏn čar Việt Nam dih ană ƀôn sang rŭng răng prŏng lŏn ala. Laih wơ̆t ană mơ̆ng tơña Đêga ta. Wơ̆t ană čô ƀôn sang Yuan ñu kơ ñu pô mĕt wa. Yua anŭn. Anai ƀing rơpul ñu anai dự họp tơm dih anŭn anai. Mơ̆ pơdah lĕ ƀing anai. Ƀuh yơh. Anai. Tơm anai. Ñu hơ̆k mơak mơai, ñu laĭ thành công mơai laih tơ ñu. Abih bang bruă mă. Kâo pơtrŏ brơi tơ ih lăng rup, ih thâo mĕt wa. Anai anai, ƀing ñu anai. Ƀing rơpul, tơm ƀing rơpul ñu trŭn, ñu phơi ngĭ anŭn. Tơm ƀô̆, tơm ta tơ ñu anai. Ƀing ñu anai. Pă, anai, năm. 10 tơm čô tơ ñu. Ñu dŏ pơdơ̆ng lĕ ñu hơ̆k mơak lĕ arăng tŭ jum tơ ñu. Anai anŭn hlâo tơtŏ mơ̆ng ñu dăp hơdră ñu kiăng nao anŭn. Mơi brơi ih ƀuh rup. Tơm hơdră tơm ñu nao tơlơi pơmĭn ñu kiăng lợi dụng kơ Mi đôč, samơ̆ Mi ƀuh kơ tơlơi anai mĕt wa. Ƀu djơ̆ Mi ƀuh, Mi ƀuh thâo klă kơ tơlơi anai. Tơm bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn ră anai wơ̆t mơi wơ̆t ih ta tŭ lăng. Tui hội nghị APEC anai ka truh abih ôh hrơi ôh, mơi samơ̆ kiăng tơ ƀĕ tlôn anai mơ̆. Abih bang bruă. Tơm ñu pơdah tơm ñu, anŭn arăng mă kơ tơlơi ta lăng hiư̆m pă. Ñu sẽ thành công, tốt đẹp kơ ñu, ñu lĕ lŏn čar Việt Nam lĕ, yua kiăng ñu mŭt hội nghị bảo an Liên Hợp Quốc laih. Sơkơi tơlơi Bộ trưởng Mỹ, Swin Suret anŭn lĕ, ñu trŭn pơ Hà Nội hiư̆m pă ñu lĕ, Việt Nam ka ƀu dưi mŭt ƀơi anih pơ ƀô̆ gum prŏng ôh, yua dah tơ ñu dŏ soh tơlơi phiăn kơ ană mơnuih laih dơ̆ng hăng tơlơi đaŏ. Yua anŭn ta kăp lăng abih bang prŏng ñu ngă. Pơ ñu nao anai hội nghị anai hiư̆m pă lĕ. Anŭn ta hrơi tơtŏ mơ̆ hrơi anai, truh hrơi ki. Truh lơ 18 anai, ñu abih. Ta thâo hmâo kơ ta ñu 10, 20, 21. Ta hmâo tơlơi phrâo, ta ƀuh klă, brơi kơ ană ƀôn sang ta, krăp lăng, lĕ abih bang tơlơi phrâo krip mông. Mơi đung đĭ, pơdah đĭ, mơ̆ng ñu tơlơi hội nghị anai. Tơlơi anai yơh, arăng hmâo ƀuăn tơ ñu, tơlơi anai mơ̆, arăng pơdah tơ ñu. Lĕ abih bang bruă kơ ñu ngă, abih bang bruă ñu ƀơi ñu ka ƀu ngă. Anŭn yơh tĕ. Anŭn Dega News anai hlâo pơčih mông lĕ abih mông laih mĕt wa. Kâo pap ñe mơi đŏk, răk anai lĕ đa găl, đa ƀu găl ôh, kâo pap ñe, ƀing ih krăp lăng lĕ krăp hmư̆ kơ tơlơi pơhing phrâo kiăng ană ƀôn sang ta čang rơmang. Bơni abih bang mĕt wa, yang tơ khăp yang.